Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita masuk sesi 9 untuk membuat V-belt pada mesin ini. Kita sekarang coba buat belt ya, dari sini ke sini. Caranya di desain toolbar ada yang namanya V-belt, klik. Nah, untuk tipenya kita tentukan pakai yang ini ya, ada 17. Kemudian langsung pilih bagian untuk plannya pilih ini. Nah, itu akan muncul pulley seperti pada gambar di sini. Nah, terus kalau sudah gitu kita atur pada pulley pertama, atur fix position. Oke, klik pada ini tesnya. Kemudian perhatikan dan samping. Nah, agar ini masuk ke dalam, kita atur dulu ya. Kedua, kemudian ini fix juga, arahkan pada sini. Oke. Setelah itu kita coba untuk atur diameternya. Berhubung kita hanya modeling saja, harusnya ini pakai perhitungan ya biar pas dan akurat. Nah, untuk memperbesar pulley di bagian ini, kita klik di sini, kemudian tarik garis ke bawah, nah sekitar sini. Kemudian atur diameter seperti ini. Nah, berubah ini kita nggak pakai perhitungan, masalah untuk dimensi untuk datanya, maka atasnya ada yang error. Untuk menampilkannya kita klik accept. Oke, nah sudah tampil ya. Oke, ini sudah tampil gambarnya. Kemudian tadi ada yang harus diganti di sini untuk ini biar di ujung plan ada face ini. Harusnya bisa. Oke. Mungkin untuk membuat pulley seperti itu, contoh kecilnya aja ya, karena pada pulley ini ada beberapa sebenarnya yang harus kita input, memperhatikan datanya. Di antara lain yang lain ada mid price berapa, kemudian number of belts, dan datum untuk melihat ukuran lain-lainnya ini di sini. Nah, ini kita harus perhatikan. Oke. Kemudian di sini pulley ini kita bisa menghitung kalkulasi untuk hasil. Nah, ini nih ada power itu adalah dari daya dari motor,
torsinya berapa, kemudian dia saatnya ada gaya-gaya yang terjadi berapa pada puli, seperti itu. Untuk mengatur jarak ini ada di ujung face poros, kita offset coba ya, masukkan ini 5, berarti masukin minus 5, masih kurang ya, minus 9, masih kurang juga, minus 12. Coba aktifkan, masih kurang, kita kembali minus 15. Oke. Ini udah muncul ya. Nah, kalau udah beres tapi udah benar, kita save untuk membuat puli. Kita akhiri di sini, lanjutkan ke sesi 10 untuk membuat bolt connection ke tools ini, untuk membuat bautnya, ringnya dan saluran. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.